Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nawb, saib, hnub no kuv coj nej los saib lub hav huab hauv no na. Lub hav huab no mas zoo nkauj tiag tiag na. Cov nkaus tais zus kiv lub ntag, cov yawm liab lub ntag na. Zoo nkauj tshaj plaws lauj kwv tij lauj. Sim neej no yog tau nyob kiag ib pliag saum lub hav huab no mas ntshe yuav nyob kaj siab lug mus tag kuv tiam neej lauj. Saib no mus puag tim ub, mus puag tim tej no puav leej yog hav huab tag nrho na. Nqus los ti ti saib puas pom. Saib na, puag tim tej no. Kwv tij lauj, hav huab mas nto plaws nto plaws cov roob loj loj saum tej no xwb ntag. Zoo nkauj tiag tiag lauj kwv tij lauj. Saib, tus dab hav huab no saib ua kiag tej lub qhov dub nciab li no rau hauv thiab. Lub qhov no ntshe lub qhov los los nag as. Saib na. Yus tej lub hav huab no mas zoo nkauj tiag tiag lauj. Khi lam kuv yuav muaj muaj yuav ya tau zoo li yawm liab mus nyob saum tej no saib puas zoo nyob yom. Zoo nkauj tiag tiag nawb, yog leej twg muaj sij hawm mas tuaj kuv coj mus saib lub hav huab no na. Lub hav huab no mas yog lub hav huab kws zoo nkauj tau zoo saib thiab zoo thaij duab thiab. Yus, kuv coj peb los saib lub hav huab no li no xwb es lwm tag kis kuv mam coj peb rov qab los saib dua saib nws puas muaj huab ntau npaum li no lawm. Yog tseem muaj npaum li no no mas kuv rov qab thaij rau peb saib dua na.